Não é responsável ser punch, que eu não gosto de amei ali. Assim, gira de lá foi. Por aprender a vacina do hotel do outro lado. Cada vez que dinam, não manda o servo santo e não se apanchou, né? Cartão manca de que o duro que a mão pura grau ali, founder, só me ser uma guia que vai a dever. Exit a punch de Leipzig. ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਦੇਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਹਾਂ ਕਿ ਨਸ਼ਾ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੰਮ ਅਧੂਰੇ ਪਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਫੰਡ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਜਗਰੂਪ ਸਿੰਘ।